Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan mencoba untuk mengupgrade memori komputer dari 8 GB menjadi 32 GB, jadi full. Kebetulan komputer ini adalah memiliki satu slot. Kemudian berikut ini akan saya informasikan cara paling simple. Jadi ada dua tahap. Tahap pertama adalah mematikan fungsi tombol power, dan yang kedua mendisable baterai melalui BIOS. Jadi kita nggak perlu cabut-cabut kabel dari baterai. Oke, kita akan mulai. Pertama kita masuk ke control panel. Kita fit ke power, pilih just what the power button do. Kita akan mematikan turn on fast startup. Kita enable dulu, kemudian kita untick. Turn on fast startup-nya kita matiin dulu, kemudian kita save. Untuk memastikan kita cek lagi. Udah untick di sini. Oke. Nah, kita close aja. Nah, setelah dari sini kita cabut kabel power nih. Ini kan mempergunakan power PLN ya, listrik. Adaptor akan saya cabut. Ya, sudah tercabut. Kemudian kita masuk ke BIOS. Jadi kita langsung restart aja. Oke, kita masuk BIOS. Dari BIOS di sini kita masuk ke konfigurasi. Kemudian masuk ke power. Nah, di sini ada disable built-in battery. Ya. Oke. Setelah ini saya klik yes, maka komputer akan langsung mati dan semua tombol power dan sebagainya tidak akan berfungsi. Nah, dari sini kita bisa mengganti mengganti memorinya. Jadi setelah kita yes, dia akan power off, dia akan mati karena secara software baterainya terputus, jadi tidak ada power untuk menghidupkan komputer ini. Nah, itu saat yang tepat untuk mengganti memori, mengganti disk, misalkan mengganti SSD gitu. Nah, untuk menghidupkannya kembali nanti itu cukup dengan memasang power outlet atau power adaptornya ke laptop. Setelah beberapa detik dia akan aktif kembali untuk tombol powernya. Oke, kita mulai. Saya yes, akan langsung terputus. Ya, sekarang komputer benar-benar mati dan siap untuk dibuka.
Pasang kabel power dan tunggu beberapa saat atau hingga lampu indikator tidak berkedip sebelum menekan tombol power untuk menghidupkan komputer. Ya, udah mulai. Kita akan cek menggunakan tools CPU ID. Dengan tool ini kita akan bisa memeriksa mainboard, CPU, memori, dan manufaktur pembuatnya. Jadi kalau memorinya palsu ketahuan. Oke, memori benar 32 GB. Kemudian manufakturnya benar, buatan Crucial Technology. Jadi memori yang saya pergunakan bisa dikatakan asli. Berikutnya, saya akan mempergunakan fitur dari Lenovo Vantage. Di sini juga saya akan memeriksa memori yang akan baru terpasang, merupakan fungsi standar. Dan yang terpenting dengan tool ini adalah memeriksa apakah ada impact ke perangkat lain, entah karena penambahan memori atau saat saya merakit kembali komputer ini. Khusus untuk memori yang kita bahas saat ini, akan saya lakukan Quick Random Pattern Test. Salah satunya berfungsi untuk memeriksa apakah ada sel di memori tersebut yang rusak. Mari kita mulai. Caranya tinggal klik hardware scan dan kita akan tunggu semua prosesnya, terutama di proses Quick Random Pattern Test di terakhir proses. Ini yang penting. Ini putnya. Terakhir, biasanya saya masuk ke sistem informasi bawaan Windows. Tinggal di search di menu dan akan muncul semua identifikasinya. Oke, demikian dari saya. Terima kasih. Jangan lupa like and subscribe.